Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput. Kissassarlutik naammassingajalersut tassaapput aappaluttunik atortut timersoqatigiiffik Nuuk. Unammissavaat uani unamminermi tungujortunik kiateqarlutik unammissamaartut I-69 Ilulissaninngaanneersoq 2019-imi aamma siorna 2021-mi pissartaasut 2020-mi corona pissutigalugu pissartanngorniuttoqarnikuunngilaq. Una unammineq aallartilersoq pissanganarsinnaalluarpoq. Aamma alagineqataassaaq kikkut sapaatiuppat finalemi unammiumaarnissaannut ilimagisaammammi ukioq manna Nuuk finalemut anngussinnaassasoq, taamatuttaarlu aamma I-69 finalemut anngussinnaasutut ukioq manna ilimagisaaqqilluni ukiut kingulliit arlallit pissutsit taamaapput. Siornali pissartanngorniuttoqarnerani timersoqatigiiffik GSS Nuumminngaanneersoq finalemut annguppoq, Nuuk bronzennanniunnermi UB-68-imut ajugaasoq. Akuleriit allassimaffiat takoriarutsigu. Nuummiut arsartui Akuleriit angajullersaat Arnaalunnguaq Møller målmandinnittuuvoq. Ungataani arsartut Lisa Lind Pedersen, Nicoline Bødker, Josefine Munk, Laila Platou, Mila Steenholdt, Mikaela Tobiassen, Manumina Reimer, Nivi Bom Lyberth, målmandittussap paarlatsissamaata. Taavalu Victoria Black, Arnarpoq Egede kiisalu Aili Pedersen sungiusaasoralugu Ole Martinsen. Uku Akuleriit arsartuminnik paarlaasaqattaarsinnaapput arsarnerisa pitsaassusaanut annerusumik malunniutinngitsumik, takussavarput uani unamminermi aamma taamatut pisoqarumaarnersoq. Unammisassaat tassaapput timersoqatigiiffik I-69 Ilulissaninngaanneersoq, nunanut allanut unammisartuni Christine Inunnguaq Nielsen aamma Nuup målmandinnittoq Arnaalunnguaq Møller nunanut allanut unammisartuneeqatigiipput. Taavalu I-69-ip avalassimasuini arsartut Mette Clausen, Karen Louise Vetterlein, Carla de Kamp, Pernille Fleischer, Freja Frederiksen, Freja Junkerns Nuumminngaanneersut peqatigalugit unammisussaanikuugaluarpoq. Unammisaqattaarnissalli qanillisut Junkerns peqataasussaajunnaarmata I-69-imut arsaqataasinnaasutut akuerineqarnikuuvoq, aammalu U18-it Nuummi pissartanngorniunneranni qanittumi arsalerillaqqinnerpaatut toqqagaalluni. Mona Jensen, Bibiane Johnsen uani unamminermi arsaqataassanngilaq, Jonas paasinialaarnikuuvutit Bibiane Johnsen eqqarsaatigalugu. Aap, tassa, Bibiane unammisaqattaarneq una sioqqulluguli, nakusunnaamigut anniallannikuusimagami taannalu pigeriaramiuk ullumikkut unamminermut peqataassanngilarooq. Taava Bibiane V. Johnsen kinguninnguaq allassimasoq Patricia Simeonsen, ippassaq takuarput Patricia iligiinnut qanoq sunniuteqartigisoq, oqilasuujuvoq, arsalerillaqqippoq, isimmitsillaqqippoq, aammalu arsarnerup iluani paasinnillaqqissuulluni, taamaattumik ilimagisinnaalluarparput anførertik peqatigalugu iligiinni qitiulluinnartutut inissisimajumaartoq nummer 15-i uani allassimasuni nuisanngilaq Heidi M. Jensen, anføreriuvoq. Taavalu Ina Rødgaard. Taavalu målmandinnittuusup paarlatsissamaata Maria Louise Broberg Berthelsen. Aamma ippassaq arlaleriarluni isertitsisoq Annika Kvist Jensen takussavarput uani unamminermi qanoq malunniuteqartigaluni inissisimalerumaarnersoq. Uani unamminermi dommeriusussat tassaapput Nikolaj Matthæussen, una taggarinnik nujalik siutini passutilaarlugu nikorfasoq. Dommerioqatigissavaa nissuminik aalatitsisoq Poul Olsen. Taavalu ungataatungaani nakkutilleeqataassaaq Jens Peter Olsen. Tassalu kissassernerat maanna naammassivoq. Nuummiut arsartui maanna takusinnaavagut aniartorput taakku anigallarsinnarlutik atisaajartarfimmi inaarutaasumik oqaloqatigiilaarallassapput. Taamatuttaarlu aamma taaka takusinnaavagut I-69-ermiut arsartui kateripput. Aamma unamminerup aallartinngilaarnerani oqaloqatigiinnersoq kingulleq naammassiniassallugu. Uani unamminermi aallartilersumi aamma pissanganartutut malinnaaffigisassarput tassaavoq sungiusaasuusut. Uani unamminermi qanoq eqqarsariaaseqarnersut. Uani unamminermi aallartilersumi takussallugu pissanganartorujussuuvoq. Ole Martinsen Maniitsumi Kaassassummi sungiusaasutut nunatsinni pissartanngorniuttarnerni angutini sungiusaasutut saqqummeqqaarpoq aamma Kaassassup ajunngivissumik angusaqartittarlugu. Taamatuttaarlu aamma ukiorpassuarni arnani isikkamik arsaannermut sungiusaasuusoq Bent Petersen I-69-ip sungiusaasua. Taakku sungiusaasut marluk qanormita eqqarsariaaseqarpat, iluarsisariaqalerpat, qanoq iluarseriaaseqassappat. Tamakku pissutsit assigiinngitsut uani unamminermi maluginiassallugit pissanganarpoq. Tassa aamma ippassaq immaqa unammisut takoreersimassuaat qanoq unammeriaaseqarnersut ullumikkut unammisassatik aamma tassunga sungiusaasut aamma piareersarsinnaasarput qanoq arsariaaseqassanerlutik. Soorlu oqareertutit Nuummiut arsartartui siammasissorujussuusut uanga maluginiarnikuuakka, kædeqarlutik arsartut tamakkiisumik målmandi minillugu paarlassinnaasarpaat. Illuanilu aamma I-69 taamannak aallartikkaluarsinnarluni unamminerup ingerlanerani arsartut ataasiakkaarlutik paarlakaannerulerput. Apeqqutaalluinnassormi aamma immaqa unammineq ullumikkut naligiiffigingaatsiarpat taava qanoq sungiusaasut taktikkernermikkut ingerlassanersut. Anførerisut makitsisinneqartussanngorput, ippassaq sisamariarluni isertitsisoq Victoria Black, UB-68-imut unamminermi takanna piareerpoq. Victoria Black inuusunnerugallarami Danmarkimi, Team Danmarkip ataani isikkamik arsaannermi maluginiarneqartut ilaanniilluni pikkorinnerit akornanni unammisartuunermik misilittagaqarpoq. Akanna Ole Martinsen arsartuminut oqaloqqissaarpoq. Qularnanngilaq oqaloqatigeereernikuupput, kisianni unamminerup aallartilivinnerani isumaqatigiissutit qanorpiaq inneraannik eqqaasitseqatigiinneq kingulleq pivoq. Tullinnguuppoq isumaqatigiissutit timitalerniarnissaat. Makitsisoqareerpoq. Tassa aamma sungiusaasut unammineq aallartilivikkaangat arsartuminnut ikummassaasarput, aamma taanna sungiusaasut pitsaasut taanna ilisarnaatigilluartarpaat. Oqaasissat eqqarsaatigereerikkat qanorpiaq iserteqqilaarlugit arsartunut. Suu. Kikkut illersorteqarnerunertut tusaataqarsinnaannguatsiarpoq. Tassa. Aamma Ilulissani tassa unammersuartoqaraangat timersuutit suugaluarpataluunniit Iluliarmiut isiginnaariarluartarput. Illersuilluartarlutillu. I-69-ip isersimaqqaartitai tassaapput målimiittoq Christine Inunnguaq Nielsen, anføreriat Heidi Jensen, Patricia Simeonsen, Annika Kvist Jensen, taava tunorlersaalluni Maila Clausen. Unammineq aallartippoq. Sukareerlutik. Sukareerlutik Nuummi isersimaqqaartut tassaapput Arnaalunnguaq Møller, uunga taanna arsartuullutik Victoria Black, Aili Pedersen, Lisa Lind Pedersen, kiisalu Kau. Näin. Isertitsigaanni periarfissarsiullaa. Sekundit 18-it pisoqarfiungaatsialerpoq. Suu. Nuuk presseraluni aallartippoq. I-69 tunuarsimaarnerulaarluni aallartippoq. Tassa tunisassanngorniaqattaarlutik arpapput aammalu assersuisuusut arpaqataaniarsarivillutik. Timi atorneqangaatsiarniarunarpoq uani unamminermi. Timi eqqarsarsinnaassuseq tunioraalluarnissaq unamminerni taama naligiiffiutigisuni pingaaruteqarsuartarpoq. Aamma Olmannip arsaq tigusimappagu tunniussinerisuut tamarmik isumaqaqataalertarput. Tassa nunanut allanut unammisartoqarneq, nunanut allanut unammiartarneq Arctic Winter Gamesiminngaanniit aallartittumik arlallit misigisarpaat Lisa Lind Pedersen. Ukioraluit matuma siorna Arctic Winter Gamesimi nunarput sinnerlugu unammiartoqataanikuuvoq. Tassanngaanniit tassa aamma isikkamik arsaattartut kattuffianni siulittaasumik tulliuvoq. Taava arnat nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata ikiortaa tassaavoq nummer 21 kiatilik Nuumminngaanneersoq Aili Pedersen. Christine Inunnguaq Nielsen siumorivoq. Kingulliulluni arsaq attorsimavaa, I-69 sinaatungaaninngaanniit arsamik aallartitsissaaq. Takanna piareeriartorpoq. Maila Clausen. Lisa Lind Pedersenip arsaq angajalluinnaqqissaarpaa iluatsinngilaarlugulu. Unammineq ikeroorpoq. Suu, aamma naalagaaniuttoqalereerpoq. Suu. Kikkut aqutsisuunerat suli malunnarsinngilaq minutsit marlungajaat ingerlareerneranni tamarmik imminnut misiligaqattaapput. Sinaatungaaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissanngorpoq. I-69-ip aallartittui suli taakkuupput, Nuummiut arsartuminnik taarsiilaarput. Nicoline Bødker, nummer 3, kiatilik maannakkut arsamik ingerlatsisoq. Aili Pedersen paarlallugu maannakkut isertinneqarpoq. Ippassaq takuarput Nuup arsarnerani isersimaqqaartut. Tamaavimmik sisamat taakku avalassimasut. Ataatsikkut paarsinneqartut ippassaq takuagut. Maannamuugallarpoq paarlaaneq, unammineq ataasiinnarmik. Suu. Paarlaaneruvoq. Mette Clausen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. I-69-ermiut suli arsartuminnik taarsiinngillat. Sinaatungaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Nicoline Bødker arsamik aallartitsereersoq, Laila Platou maannakkut uani unamminermi siullermeerluni iserpoq, taamatuttaarlu Menno-Miina Reimer aamma arsamik tigusisoq. Tassa Nuup kæleni massakkut iluitsoq taarserpaa. Mikkala Tobiassen. Aammalu Arnarpoq Pio maannakkut isersimaqataalerpoq. I-69-ip isersimaqqaartitai suli taakkuupput. Minutsit pingasut ngajaat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Nuuk maannakkut tunioraalluni aallartippoq. Aamma takusinnaavarput Ole Martinsen arsartunik aamma paarlatsissamaatit akornanniit oqaluutiginnaavippai. Imatut sukasarniaqattaannguatsiarlugit aamma paarlatsissamaatit piareersimaqqissaarneq qanormita pisoqassaaq. Heidi Jensen isertitseriaraluarpoq. Aammali målimiittuusoq Arnaalunnguaq Møller piareersimalluarpoq. Mikkela Tobiassen aamma Manu Mina Reimer siornatigut I-69 sinnerlugu unammisartuunikuupput. Nunaqqatiminni tamassi unammipput. Laila Platou. Maanna assersuinermi aamma assut sukataartarpoq. Ukioqqortuusuallaanngikkaluarluni. Suu. Ateq ilisarsaalissagunarsisoq aamma soorlu immaqa aap takuneqarsinnaalaalereerpoq. Mikkela Tobiassenip arsaq aallartissavaa minut meterit tallimat missiliorlugit nikorfasussaatitaaneq. Qassi aamma Heidi Jensenip tikkuartorpaa tassa. Arnaq Baabe målitoqarluaqaluit isertitseriaraluarpoq. Christine Inunnguaq Nielsenip arsaq patillugu anisikkaa teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsisussanngorpoq. Laila Platou. Aamma taanna aallartitseriaaseq soorluuna sungiusareersimagaat. Suu. Futsalimi tassa assinngitsorpassuit misileqarneqartalernikuupput hjørneminngaanniit aallartitsisariaatsit ammaariaannarmut tunngasut ingammik unamminerit naligiiffilluartillugu atorneqarsinnaasut. Aamma arsap sinaaninngaanniit aninerani soorlu immaqa massakkut. Aamma tamakkununnga allaat ilaannikkut systemilersorneqartarput. Arsaq målip saavaninngaanniit piipallaannarpaat taanna. Aamma eqqartoreersimasaasa ilagisinnaalluarpaat arsaq taama arsaarsiniaasoqartigitillugu arsaq målip saavani tiguminiinnarneqassanngimmat. Suu, ilaannikkut arsaq anisikkaluarluguluunniit ulorianartamiittut aallarneqarsinnaavoq taamaasillugu. Nuuk soorluuna maannamut I-69 måliisa tungaanut sassasinnerulluni minutsit tallimat ingerlareerneranni arsamik ingerlatsinerumaalersoq. Aap, Annika taarsertippoq maannakkut. Mikkela Tobiassen, Manu Mina Reimer. Heidi Jensen, teqeqquaninngaanniit. Assersuillaqqittarpoq. Teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Manu Mina Reimer takanna arsamik aallartitsissalluni piareeriartorpoq. Uha. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa målilli uniorlugit. Unamminermi I-69-ermiut maannakkut isersimatinneqarpoq Freja Frederiksen, nummer 8 kiatilik. Ulluinnarni sungiusaqatigisanngikkaluarlugit iligiit aamma iserfigiartunnguatsiarpai. Ila, nummer 9. Aajuna isertitsissutaasinnaasumik tunniussilleqqigatakkaluarpoq. Assersuissuulaassaguma uani unamminertut sakkortutigisuni. Soorlu Inga Thomassen-iliuttut ilaanni immaqa atorfissaqarpallaarunnaartarput holditut unammineq iluittumik pisariaqarnerulersinnaasarmat. Tunioraatillaqqissuseq, ammaaniallaqqissuseq, arsaqarani ingerlaqattaarnerit pisariaqartorujussuanngortarput. Nuuk sukkasuumik saassusseriarnissaminut periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Patricia Simeonsen aatsaaginnaq tunisassaarulluni tunniussinermik iluatsitsinngitsuugallammat. Minutsit arfinillit suli isertitsisoqanngikkaluartoq unammineq pissanganartumik ingerlavoq. Nuummiut kædertik taarseqqippaat. Isersimaqqaartuusut ataaseq taamaallaat pinnagu maannakkut Nuummiuni isersimaqqilerput Karutai. Arsarnermut paasisimasaqartut amerlasuut maannakkut arsaapput. Victoria Black. Assut pissanganarniarpasippoq. Freja Frederiksen ukiuni tulliuttuni. Massakkut isikkamik arsaattartut killiffiat taama ajunngitsigisoq. Ilaana. Ukiuni tulliuttuni killiffigiumaagassaa pissanganartorujussuuvoq takussallugu. Sukkallunilu arsalerillaqqittorujussuuvoq. Aammalu qanoq pisoqarnerani takunnillaqqissuseq aamma taanna apeqqutaaqataasarami assut. Victoria Blackip qeqqanooriagaa I-69-ermiut arsartuisi ilaat attoqallassinnarlugu animmat teqeqquaninngaanniit Aili Pedersen takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Victoria Black aamma teqeqquaneeqqissavaat. Aamma aamma tingilluarpaa. Nuummiut hjørninut sungiusarluarsimaqqasipput. Suu, ukua teqeqquaninngaanniit aallartitseriartut assigiinngitsut misilereerpaat aamma illuatungaaninngaanniit allaanerulaartumik iliuuseqareerput. Aamma qularnanngilaq I-69-ermiut taamaattunik aamma arlalinnik sungiusariikkanik peqartut. Karutai periarfissarsiorpoq. Kukkuallanniminninnguit annikitsuaqqat tassa pinaveersaartussanngoqqavaat tamarmik. Aammalu assersuinermi kingullinnguallanneq qanoq kinguneqarsinnaasoq aatsaannguaq takuarput Karutalip isertitseriarnissaminnut periarfissarsigaluarneranik. Karen Louise Masalani arsaq iluatsinngoraa. Arsaq sinaatungaanut anisinneqarpoq. Minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsarnermi suli isertitsisoqanngilaq. Uani unamminermi ajugaasut finalimut aqqutaanut tummarneq pingaarutilerujuk pisussaavaat. Finale angussagunikku qanorluunniit pisoqarsinnaavoq suli. Annika Christiansen. Tunniuteriakkanilu iluatsippallaarnagu. Unamminerit taamaattut taama naligiiffigitigisut pingaaruteqartorujorujussuuvoq eqqortumik inuttaanut tunniussisarnissaq. Minutsit qulingiluassaat maannakkut ingerlavoq. Lisa Lind Pedersenimut arsaq apuutingajalluinnartoq. Karen Louise Veteranimit anisinneqartoq sinaatungaaninngaanniit aallartinneqarpoq. Teqeqquaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Christine Inunnguaq Nielsen illuatungaani målimiittuusumik sanilliullugu maannamut suliassaqarnerungaatsiarpoq. Ilaa, suu. Aamma suliassaq tigulluaqqavaa maannamut. Pisarnermisut. Suu. Aamma oqaannarut. I-69-ermiunit arsaq attoqqillanneqarpoq, taamaattumillu teqeqquaninngaanniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulingiluangajaat maanna ingerlareersimalerput muminnissaq sioqqullugu Victoria Black. Takanna arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Nuuk saassussineruvoq. Suu. Naluara taanna I-69-ip pilersaarutaanut ilaareernersoq utaqqimaarluni arsarneq. Imatut arsamik tigummerujussuanngikkaluarluni sukkasuumik saassusseriarsinnaanissap utaqqisinnaassuseq tassani apeqqutaangaatsiassaaq taamatut. Suu. Arsassagaanni. Sungiusaasup pilersaarusiornera taamaaqatarsimasinnaavoq. Suu. Ingammik aamma immaqa takoreersimatillugit, ippassaq unammineq eqqarsaatigalugu Nuummi arsartut paarlakaanneq eqqarsaatigalugu paarlaasoqaraluaraangalluunniit Arsarnerup pitsaassusaa kippiarneq ajorpoq. Taamaattumik immaqa I-69 pitsaanerusutut isigisimavaa taamatut arsarnissaq. Nuummiut arsartui arlallit maanna taarserneqarput, Arnarpoq Egede maannamut ataasiarluni isertitsingajareersoq isersimaqqilerpoq. Michaela Tobiassen. Laila Platou isertitseriaraluarpoq. Karen Louise Vetterlein. Tassa tunniuteriarnerit toraarsivallaanngitsut arlaqaalupput. I-69-ermiut tungaaninngaanniit maannamut naammassilluarpallaarneqanngitsut. Heidi Jensen. Minutsit qulinngulersut soorlu pussunnerit. Ippassaq minutserpassuit Nuuk isertitsinngilaq UB-68-imut unamminerminni. Mille Steenholdt periarfissarsiorpoq. Iligiit nukarlersaat. Arnarpoq Egede. Kisianni siumut arpaqataasut piariiaanngimmata I-69-ip arsamik aallarussilaaraluarnani iluatsinngilaa. Tunniussinerliornerit arlaqaat eqqartugassaqarput. Suu. I-69-ermiut iluarsisassaat arlaqarput uani unamminermi. Tunisassannguupalluttarnerit taakkua. Taavalu arsamik tigummisuusup toraarsilluartumik. Suliareqqikkuminarpoq. Manumina Reimer isertitseriaraluarpoq aamma måli toraarluarlugit. Joo. Aamma tassa tupinnarpallaassanngilaq arsartut ukua I-69-imi paarlagaappallaanngillat, nukippaalussuarnik aamma atuereersimassapput. Taamaattumik sukkasuumik saassussisaqattaarnissaq immaqa orniginartippallaanngilaat. Uani unamminermi frispark siulleq Laila Platoup isumaqatigivallaanngisaa. Arsap siulliuniuffiginerani sakkortuallaamik sakattaasoqarsimasoq Paul Olsen uani qeqartoq naliliivoq. Aamma fordeli piumasarinnguatsiaraluarpaa Heidi Jensenip arsarneq tigugaluaramiuk. Sinaatungaaninngaanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Kanoraluarpa? Suu. Isimmitsillaqqippoq. Suu. Annika Kvist, suu, Jensen. I-69-ermiuni nummer 13 kiatilik. Minutsit 12-ngajaat maanna ingerlareerput. Laila Platou. Qanormita Laila Platou Heidi Jensenilu siulliuniupput. Arsarneq qasukkaallalaarpoq, aamma, suu, tupinnarpallaanngilaq. Team timeout, I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Bent Petersen, tunniussinerliornerit eqqaaneqassanerlutik atagu tusaanialaariartigu. Ai, linjerput taanna atuinnassuarput ila. Utaqqiinnarlugu tassani. Taava siumut tunniuppassuk taamatut siulliusaqattaarluta parsiartaqattaalaarpat kisianni pisariaqartarpoq ilaanni siumut ingerlasoqalaartarnissaa. Ila. Illuatigut ingerlappat taava kisianni ingerlasoqalaaginnassaaq. Ila. Ukorsiinissittarneq ajunngillat taamatut ingerlaannassagut oqaloqatigiinnaavik. Ila. Ilaanni så hjørnikkut indsparkit Måleriarfissaani attorsulaartarlugu måli ammatiinnarnagit. Målinut assernagit. Ila. Minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissami taanneqaam taama ilimagalugu utaqqimaarluni arsarnissaq I-69-ip pilersaarutigereersimavaa. Aamma uku unammisaat qilagamik siuarniaqattaarluni unammillerniassagaanni mianersornartulerujussuuvoq. Takanna Annika Jensen anniartupiloorujussuuvoq, aamma Victoria Black mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aajuna. Aap, allaana. Naluara Jonas Jens, Jonas Fleischerip mikrofonia tusaaneqarsinnaanersoq, uagut tusaasatsinniit nipaarukkallarami. Aap. Takanna Maila Claesseniuna sakanneqarnermi. Aap. Kingorna. Nerrivimmut soorlu aporpasikkami. Aap. Aamma Ilulissat timersortarfiit taamatut angissuseqarami. Ukua nerriviit arsarfiup sinaatungaanut qalittuaraarsuupput paarlatsissamaatigut issiaviit allallu. Meterit 19 missiliuinnarlugit arsarfik silissuseqarami. Meterit 19 sinnilaarlugit. Tassa massakkut timersorneq aamma immaqa timersortarfiup sanaqqaarneranut sanilliullugu timersortariaaseq allanngorujussuarnikuuvoq, taamaattumik immaqa aamma sinerissami timersortarfiit ilai taamannak timersorfigissallugit naammappallaarunnaarsimapput unammersuarnerit eqqarsaatigalugit. Takussavarput una mianersoqqussummik nittaaffigineqarneq Victoria Blackimut pisoq. Mianersornerunermik kinguneqassanersoq. Timi atungaatsiarlugu arsartarami taanna arsartarnermini ileqqoriinnarpaa. Taava takussavarput dommerit taama unami aatsaat pisoq assortoruminaappoq mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarmat. Kisianni taamaattoq takussavarput mianersornerunermik tamanna kinguneqassanersoq. Taamaattariaqassooq pissutigalugu mianersoqqussummik nittaavigineqaqqissaguni anisitaanermik kinguneqartariaqassammat. Taavalu aamma anisitaanerata naliliiffigineqarnera pisup qanoq sakkortussusaa najoqqutaralugu nalilerneqartussaalluni unamminermi tulliuttumi peqataasussaaginnartinneqassanersoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Ai, ja. Hardy Jensenip takunnillaqqissusaamut uani takutarparput. Immaqa Nuummiut naatsorsuutigivaat Annikamuussagaa. Arsaq sakassuugu. Ilummut kaamiinnangajalluinnarpaa. Minutsit 13-it ajaat ingerlareerput. Ole Saavaninngaanniinngooq arsaq aallartinneqassaaq. Assammik nattulaarsimagamiuk. Aap. Taamaattumik Nuuk maannamut marloriarluni unioqqutitsinernik nalunaarsorneqartunik suliaqareerpoq. Taamatuttaarlu aamma I-69. Aap, Ole Martinsen suli taamaattornissamini immaqa isumataarpallaarsimanngilaq arsarneq immaqa iluarisimaarsimavaa. Suu, tassami Nuuk målinut qaninngooqattaarpoq arsamik tigummisorujussuulluni taanna arsap apuunniarnissaa taanna kisimi apeqqutaaginnaleqqaagunarpoq Nuummiut arsartut eqqarsaatigalugit. Kisianni målitik I-69-ermiut poortoqqalluarniarsarinnavillugit arsaramik taamaattumik periarfissarsiniarneq ajornakusoorpoq. Aamma soorlu takuneqarsinnaanngitsut immaqa inunnut aalajangersimasunut taktikkerneq immaqa atorneqalaarsimasoq soorlu immaqa uani eqqartoqqammerikkat, Patricia qanoq arsartariaaseqarnersoq immaqa aamma sungiusaasup nalunngereerpaa taamaattumik qanoq assersornissaa aamma sungiusaasut ilaasa aamma pikkoriffigisarpaat. Akanna Paul Olsen Patricia Simeonsenimut oqaaseqarpoq kisiannili unioqqutitsinertut nalilerneqanngitsumik. Fordelimik tunisimagamiuk ikkua frisparkinik taaneqartartut. Taanna Ole Martinsenip isumaqatiginngitsorujussuuaa. Aap, unioqqutitsinerit tamarmik marlunngorput I-69-ip aamma. Karo Dahl. Isertitseriarnissamini periarfissarsingajalluinnarpoq. Tassa Victoria Blak aamma siumut arpassimatilluni ulorianarnikkaarujussuusoq ippassaq aamma takuarput marlussoriarluta. Aatsaannguaq aamma taanna iluatsingajalluinnarpasippaat. Minutsit 15-issaat maannakkut aallartippoq. Suli isertitsisoqanngilaq. Siorna bronzennattut Nuuk. Siornalu pissartaasut I-69 unammipput. Una unammineq kikkut finalimut anngukkumarnissaanut aalajangeeqataasorujussuusussaavoq. Aamma naligiiginnassappata unammersuarnerat pissanganartorujussuarmik iniseriaannaapput. Naligiinnarmik taanna aamma pisinnaalluarpoq. Suu ilaana. UB-68 ippassaq. Immikkoortumi siullermi assorujussuaq aamma Nuummiunut akersuukkamik. Taakkua aamma I-69-imut unammisussaapput. Målmandi assorsuaq. Iluaqutaasarpoq. Periarfissarujussuit. Christina Inunnguaq Nielsenip asserluarpai. Anginngikkaluarpoq. Maannakkumut. Anginngikkaluarpoq målini nitoorujussuuvoq. Maannakkumut I-69-imut annertuumik sunniuteqarpoq immikkoortumi siullermi. Minutsit tallimat kingulliit aallartipput. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni. Suli isertitsisoqanngikkaluartoq unammineq pissanganaannavilluni ingerlavoq. Nuummiut målinut qanittunerungaatsiarnerat malunnarpoq. Kisianni tassa taamannak arsarneq naligiiffiutigitillugu qanorluunniit pisoqariaannaavoq. Sukkasuumik saassussilluni aamma isertitsinnginneq. Aajuna isertitsinnginneq. Missuminik asseqqarluinnarpaa. Målmandi aamma kusanarluinnartumik. Arnaalunnguaq Møllerip illuatungaanilu aamma pisoqaleriikatappoq. Suu. Arpaannaq, arpaannaq, arpaannaq. Suu. Eqqarsarluaqqissaarlutik tamarmik arsaapput. Målmandi aamma annaasinera Nuummiut uani kusanartorujussuuvoq. Tassa aamma nunanut allanut unammisartuni peqataavoq Arnaalunnguaq Møller, Nuuk målianiittoq. Taamaalluni arsaq isertinneqarpat timersortarfik nippangaatsiariaannaagunarpoq. Isertitsinnginneq taama sivisutigilissappata Nuummiut eqqarsaatigalugit I-69-iput utaqqimaarluni arsarnissaq pilersaarutigereerpasippaa taanna team timeoutimi malunnarsivoq. Isertitsinnginneq taama sivisutigilissappata Nuummiut utaqqisinnaassusaat. Suu. Arsariaatsip taassuma tigummiinnarnissaanut qanoq utaqqisinnaassuseqartigalutik piniarnerat takussallugu aamma pissanganarumaarpoq. Akeqqa taamatut. Annika Christiansen, sinaatungaaninngaanniit aallartitsivoq. Akeqqa taamatut aamma tunuarsimaartigitillugit ilaannikkut aamma atorneqarsinnaasarpoq. Arsamik saassussiniartilluni. Tassalu måli toraarluarlugit. Arsartoq ataaseq assersuinermi tunorlinnguallammat pisoqapallaleraluarpoq. Assersuutigalugu Nuummiut una aamma atorsinnaavai immaqa maani tunuata tungaani arsaq ingerlaartillugu assersuisut siumukartinniarsaralugit. Taamaasillutik aamma soorlu massakkut taamaalingajapput. Mille Steenholdtip arsaq angumerinngilaarpaa. Arsartut tamarmik unammisut ukua qasujaapput sungiusarluarsimanermik takutitsipput. Pissanganaqutaalaarsinnaavoq immaqa uani Nuummiut paarlakaalluartut tassami arsartut amerlasoorpassuit atoraat I-69-ip Heidi Jensenikkut, Annikakkut, Patriciakkut annertunerusumik atoramikku immikkoortup aappaani qasujartulerneranut sunniuteqassanersoq pissanganarpoq. Ala, måli toqaarlugit isertitseriartarnerit arlalialuupput minutsit marluk pingasut iluanni. I-69-ermiut tungaanninngaanniit. Manumina Reimer maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Muminnissamut minutsit marluk sekundillu 38 taamaallaat amigaataapput. Kiak. Assut. Qanorlu aamma arsartuulluni. Ila. Oj. Uninngaannarsorivik-kaluarpara. Suu, uninngaannarpoq. Suu. Isumaqarsoqqussumik kinguneqartariaqanngikkaluarpoq. Suu, Patricia nikinngivippoq. Team timeout, Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Sidste 2 minutter, vi prøver. Illit Aili uani, saamiata tungaani. Illuatungaani. Illit uani. Uani. Taava illit siorliunnerit, Aili siorleq. Uaniittut tiguaannarlugu, uungartassaagut. Uaniittut tiguaannarlugu, uku marluk qiviartassavagut. Uaniittoq. Taava illuatungaanut pigutta, illuanut pigutta, illuanut nikissaagut, siorleq qiviassavarput, diagonali qiviassavarput. Qaa, minutsit kingulliit. Taava frisparkimi, to mand. Taava uani marluk uaniissapput. Marluk uani isimmissamaannassavarsi piareerpata aallartinnissaat. Tunioraat Neerup ingerlannissaa pilersaarusioqqissaarpoq. Ole Martinsen sungiusaatut sut pikkoriffilerujussuugami. Taamaattumik qanorpiaq minutsit marluk kingulliit aallartilersut atorniarnerlugit arsartuminut eqqaasitsissutigivaa. Iluatsiginnartuaarpaat. Sungiusaasup eqqarsarluarnermut ammaraluarpaa ila. Suu. Tassami sungiusarnermut tamakkua ilaannikkut piffissaqarfigalugit ingerlattaraanni unamminermi naligiiffiusuni utunik ammaaseriaannaasinnaasarput. Aana isertitseriarnissaanut periarfissarsinngaalluinnaqqissaarpoq Nuuk. Maila Clausen inuusutsigaluni ullumikkut assorsuaq aamma takutitsilluarpoq. Minutsit marluinnaapput muminnissamut Nuuk Taakku minutsit marluk iluanni iluarsitsiniarluinnartussaavoq Aili Pedersen. Immaqa Nuummiut isertitseriarnissamut periarfissaasa anginersaat maannamut. Suu. Aili Pedersenimut tukkaluarpoq. Qasserileqaat. Tunisassanngortussat piariipallattarnissaat taama periarfissaq aamma. Tassa tunisassanngortup toqanngimmat. Suu. Nuuk taamaasilluni periarfissaningajaavippoq. Aamma presserinerulerami Nuummiut massakkut arsaq tigukulaarsivaat. Suu. Anersaartornissamut minutsit ataaseq affarlu taamaallaat amigaataalermata taakkua taanna piffissaq tamakkersupallak. Annika Kisiuppoq. Illuatungaanut pressereqqammersut pissanganarpoq maannakkut. Illuatungaanut taamaalissanersoq piffissaq muminnissamut annikilleqqammat. Aamma I-69 periarfissarivaa presseripilulaarsinnaallutik qasuersaaliivikkamimmi. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu taamaallaat amigaataavoq muminnissamut, suli isertitsisoqanngilaq. Akuleriit unammisuusut tamarmik isertitsinissamut periarfissaqarluaqattaarnikuupput muminnissaq sioqqullugu. Arsartut marluk ikinnerummata Nuuk sukkasuummaatut tunniunneqarsimasuuppat periarfissaq anginerulersimasinnaagaluarpoq aatsaannguaq. Arsartut marluk siuartut I-69-ermiut arsaarneqarmata Nuuk isertitseriarnissaminut periarfissarsiutigigalluinnaqqissaarpaa. Sekundit 35 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Ilimageriikkatsitut unammineq ingerlavoq, naligiiffioqisumik. Suli isertitsisoqanngikkaluartoq taamaattoq pissanganartunik pisoqaqattaaginnaavilluni. Heidi Jensen. Aamma ilaannikkut malunnartarpoq isiginnaartut pissanganерnikkut nipaaruteriasaartartut. Kisianni aliikkusersorneqarluaqaat. Ilaana. Minutsit 20 siulliit ingerlareerput. Isertitsisoqanngilaq. Taavalu minutsit qulit missiliorlugit maanna oqaloqatigiinnissamut piffissaqarput. Minutsit qulit taakku ingerlareersimaleriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit minutsit 20 kingulliit pissanganassagunaqisut malinnaaffigalugit aallarteqqissaagut, maanngaanniit nipangerallalaarpugut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.